Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík, 6 mac, 24-ot. Ki buli hoitó sailé, aziya Kutufalong Camp 7-ottu hoóidde, Kutufalong Camp 7-or mazé Abdul Halik, Amir, Zubair, Enayatullah, Rahmatullah, aró kessú mazi ókkol mili aró tará uggúa miting goijjé. Miting goijjé dé ki buli hoilé, Kutufalong Camp 7-ore fura dibolla. Tóile híanolla buli onoráre aññí aros gorí, ma Cék Hasinar óite sára duniyai bire óite bisar didde, añáráttu bicí dhor lager, gura gara masum bacca loi. Bicí dhor lager, añára ekka oinor hefazot basibálla buli onoráre añára bisar didde. Ma Cék Hasinar óite duniyai bire zanaidde, beggúne zanaidde, añáráre ekka oinottu ekka basaibálla, zalemottu ekka basaibálla. Hasinar óite oinottu ekka añára basaibálla buli didde. Allah añáráre ekkana hefazot goríbálla buli aró oin fainittú basaibálla. Añára ekkana to onore hoóidde. Ma Cék Hasinare hoóidde, añáráre ekka oinottú basaibálla, zalomottú basaibálla. Ma Cék Hasinare hoóidde, añáráre ekka oinottú basaibálla, beizzottú basaibálla, zalom ókkolottu basaibálla. Añáráre ekka oinottú basaibálla buli añára Cék Hasina mare hoóidde. Añáráttu oinottú ki basaibálla, añáráttu bicí oinore bicí dhor lage, ma Cék Hasinare buzáidde añára hotá kena. Hasinare hoóidde, kini añára zalemottú basibálla buli ar tuáñra oinor hefazotottú basaibálla gura gara fuain loi hoçé zaiyum, tuáñrar saájjo saidde. Tuáñra ekka añáráre soó. Añára ma Hasinare hoóidde, ekka boro gorí. Oinottú ekka basibálla.